ese ubwo wabonye umurozi nawe natamubona amubonye hese ndadutse ngiye kumusanga ndamubona nditwara maze nsubire ndahubuka nsubira fatikika nyizana mu kantu ndakubita mbona yirashe ipfu nimba ari amabere ariko ari kwaka nimba ari itoroshye arafite ibintu biri kwaka ntanyenga wamukubise igiki ndahise mpfumbati ndahise nyikuramo neza ndakubita ndakimukubise cyo ku kibuno cyaramwokije maze